على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين والتابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى حضرة سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ إبراهيم الخلوتي وسيدي الشيخ محمد بهاء الدين النقشبندي وسيدي الشيخ علي أبي حسن الشاذلي وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وسيدي الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وسيدي الشيخ شهاب الدين بن محمد أرشد البنجري وسيدي الشيخ نووي بن عمر البنتاني وسيدي الشيخ زين الدين السمبوي وسيدي الشيخ علي بن عبد الله البنجري المكي وسيدي الشيخ محمد شرواني عبدا بانجل وسيدي الشيخ الإمام مربي أرواحنا وأجسادنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة، وأن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم على ما نوى السلف الصالح. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا وقرة أعيننا ومولانا محمد، صلى الله على آله وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا عدوان إلا على الظالمين، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الكريم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عنه، jenis-jenis khatar atau gerak-gerik hati. Sesudah engkau mengetahui macam-macam khatir, ini perlu pula engkau ketahui bahwa khatir yang timbul pertama kali dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, setiap gerakan hati kita, keinginan handak, ya, bila sudah handak pertama, itu dari Allah, cepat dilaksanakan. Contoh, aku handak sadakah, ada duitnya, lakasi, jangan ditunda-tunda. Karena itu namanya khatir, gerakan yang diberikan Allah dengan kasih sayangnya. Jadi, jangan berubah lagi bila sudah mantap. Ada gerakan hati, bendanya ada. Bisa jua ada gerakan hati tapi bendanya kadada kan, berarti belum. Kalau ada, aku handak bersadakah, aku handak ke masigit, aku handak silaturahim, sehat, waktu ada, segera. Jangan kaina, kaina, kaina ditunda, akhirnya banyak halangan-halangan. Karena itu ujar Imam Ghazali, timbul yang pertama ini dari Allah. Kadang-kadang mengajak kepada kebaikan sebagai kemuliaan. Nah, jadi sebuah anugerah yang diberi Allah kepada seorang hamba yang sudah diberikan khatar batin, khatar batin, gerakan hati yang pertama. Nah, kena bila sudah kedua, ketiga tu lain pulang kisah, berubah-ubah kena. Nah, itu sebuah kemuliaan jar sidin. Dan menetapkan hujjah atas seseorang, ya. Tetapi kadang-kadang juga mengajak kepada kejelekan untuk menguji. Ya, bisa jua kena gerakan pertama asa barat. Asa barat tu asa agak-agak susah. Nah, gerakan pertama itu. Itu namanya menguji. dan memberatkan ujian kepada seseorang. Kalau seandainya kita ketika awal handak mengerjakan sesuatu, kalau bahasa kami itu bataguran hati, ya, bataguran. Nah, itu jangan dilaksanakan. Umpama pian handak bejalan, asa kada nyaman perasaan ni nah. Ya. Tapi karena sudah tadi mungkin didorong oleh yang lain, ayo sudah tulakan sudah. Tapi hati kita ini betaguran, eh bujur jua ai, pas di simpangan apakah, teserempet kah, apakah, apakah. Ini nang di sini aku tadi tu asa betaguran hati. Nah, lalu kita disuruh oleh Nabi, ya tentu Allah yang menyuruh apa? Berdoa. Nah, jadi gerakan hati nang model ada sedikit keragu-raguan tadi, lalu kita ada berdoa, caka bajalan, ada berdoa, caka memulai pekerjaan, paling tidak baca bismillahirrahmanirrahim. Umpama apa aja ada pilihan, kita istikharah. Istikharah tu ada dua, istikharah zahir dengan sholat apa macam, istikharah batin dengan hati. Takuni hati nang paling dalam. Ah, bismillah ja sidin sudah. Bila bismillah, gawi. Apapun yang terjadi, gawi. Jadi apa aja kita, kaya apa? Bismillah berangkat. Kaya apa? Bismillah sudah. Berarti itu sudah dengan kudrat iradat, dengan nama Allah. Kalau tadi bismillah dengan nama Allah, ai jalan sudah. Bismillah, ai gawi sudah. Bismillah, ai sudah laksanakan. Nah. Abah guru rajin bila ditakuni, kaya apa bah anu, bismillah. Ulun handak mendiriakan tihang kena hari, bismillah, laksana. Abah guru Sekumpul, bismillah, gawi, gawi. Nah, ini memang urusan hati ini paling berat ya. Urusan hati itu paling berat. Kalau urusan zahir nyaman aja, caka sembahyang dua rakaat selesai dah. Kita tadi sembahyang tuntung sudah. Kehusuan hati, ketenangan ketika ibadah hati, kenyamanan setelah beribadah hati. Hati kena langsung ke perasaan. Adapun bacaan fasih, gerakannya bagus, masya Allah luar biasa, ibaratnya tartib sholat tuh wah luar biasa. Itu namanya syariat. Ya, syariat. Caka ruku kaya ini, i'tidal kaya ini, sujud nang menyentuh sejadah ini, macam itu syariat. Bacaannya bagus-bagus ini, itu syariat, fasahah apa macam, bujur-bujur. Nah, sekarang hati lain pulang babnya, hati tasawuf babnya. Banyak orang nang sembahyang tapi hatinya kada tenang. Inya kada bisa membedakan khatar gerakan-gerakan di hati tadi. Ada gerakan nang kaya ini, ada ini, ada ini. Lalu bingung, akhirnya menjadi sebuah bisikan-bisikan yang macam-macam. Inya kalau nang sehat ni balum, kena bila sudah garing ada tu bisikan-bisikan tu macam-macam, bisikan ni maajak ini, ini, ini. Tapi bila sidin waktu sehatnya tu kuat nuntut ilmu lah, istiqamah sidin nuntut ilmu, istiqamah sidin baamalan apa macam, tak garingnya, tak tu bahasa ganti tu. Pas garing, pas garing, ya kalau garing sehari dua hari kada apa-apa, masih bertahun-tahun nah, geletak kayak ini aja. Ini kalau ndak kuat iman, banyak bisikan-bisikan yang macam-macam. Kada usah jauh. Ada ulun beisi sepupu, ya kebetulan diberi Allah bisa pandangan batinnya luar biasa. Artinya bisa melihat orang nang kada melihat. Satu saat dia masuk rumah sakit, Pak. Di rumah sakit kebetulan nang bangsal biasa aja, banyak orang kalau, oh, ada nang teriak-teriak, ngaran orang banyak. Ada yang kayak ini, ada yang kayak itu, ada yang aduh, aduh, ada yang macam-macam. Nah, jadi sidin ini sudah agak sehat. Jadi banyaknya nang bailang, jadi orang bila bulik mungkin isuk. Macam-macam ini, ada yang teriak ini, teriak itu, nang bangsal, ngaran bangsal banyak. Ikam di sini handak melihat kah bubuhannya nang tak bakuciak-bakuciak, teriak-teriak macam-macam nih. Itu macam-macam tuh kelakuannya tuh. Lo, Coba umpati aku di sini. Bapijim mata ikam. Pijim, baca buncilak, buka. Malihat macam-macam. Setan. Ada nang jin, ada nang ditungganginya orang tuh. Nang pasien-pasien nah, ada nang ditungganginya, ada nang dicucuknya di luang burit, ada macam-macam. Nah, itu kita nang disuruh bila garing tu bazikir, baca istighfar. Amun ibarat kawa baca Quran, baca Quran, apa macam. Supaya gangguan-gangguan itu hilang. Karena bila handak bulik, kena parah lagi. Bila handak akhir hayat, tambah parah lagi gangguannya. Nah, tapi kalau sidin waktu sehatnya sidin ngaji, nuntut ngaji, amalakan, istiqamah sidin, kada tahu urang, nuntut ilmu, amalakan, yakin, insya Allah, ujar bahasa wahini kawa maatasi diri sendiri. Tanang aja sidin. Ya. Inya hatinya sudah barasih nang masalah khatar-khatar ni sidin belajar, nang gerakan-gerakan hati ni sidin belajar. Dan sidin maamalakan bujur, masya Allah, dalam hatinya hanya Allah, Allah. Jadi bila gerakan apa aja cepat dikerjakan. Makanya bila saurang neh, ujar Nabi, kadada merasa supan selama itu kebaikan, fasna' ma syi'ta, gawi, gawi, gawi. Biar orang menyambati macam-macam, kita kada supan dan itu baik, gawi. Ya, gawi. Tapi kalau maksiat, ya jangan. Kita aja supan kok. Jadi wajar aja orang menyambati. Saurang aja nih supan menggawi maksiat tuh, cuma karena nafsu tagawi. Contoh, kayak korupsi. Nang si korupsi itu gini kan supan asalnya. Cumanya nafsu. Bila ketahuan hanyar tumbur, tahu tumbur lah. Hanyar ribut, hanyar supan. Padahal waktu sidin menggawi itu, tahu sidin gawian ini kada baik, tahu sidin di hati gin betaguran, ini kada baik ini kalau pina ketahuan orang, kalau pina ini, kalau, tapi ngaran nafsu, ilmu kadada, imannya lemah, akalnya kada berfungsi lagi, apalagi bisikan dari kanan kiri, kebutuhan ini, kebutuhan itu, apa macam, apa macam, akhirnya mengerjakan, baru sadar, begitu sadar hanyar supan. Nah, itu kita fungsinya ilmu. Ilmu tu nang membimbing kita. Makanya jangan sampai kada nuntut ilmu. Ayu ja paham kah kada kah, tuntut aja ilmu. Masuk kah kada kah, tuntut aja ilmu. Nya ada aja berkah ilmu itu. Berkahnya nang penting, Pak ai, mun kita nang tuha-tuha ni kada pacangan taamalakan barataan. Kada pacangan taamalakan barataan. Barang sebuting, barang dua buting, barang, tapi berkah ilmu, berkah guru, berkah habaib nang menyampaiakan, kita dangarakan baik-baik, ada haja tu kena beberkahnya. Ya. Jangan sampai kita koler, malas nuntut ilmu. Sayang hidup, sayangi hidup. Apalagi gurunya nang datang, saurang kada pacangan datang ka wadah guru, guru nang datang, jauh-jauh gurunya, nyamannya lagi saurang. Ya, jangan sampai kita koler, mumpung masih sehat. Ini banyak banar ulama-ulama yang meninggal, nang kena ini kena itu, musim wabah kayak begini. Ya, kita doakan ulama dan habaib, mudah-mudahan dipelihara Allah, ya, yang membimbing kita khususnya dan seluruh ulama dan habaib di muka bumi ini yang membimbing umat Rasulullah. Apa tujuan sih membimbing umat Nabi aja? Nah, supaya lurus gawian tu nah. Nah. Jadi ada bisikan-bisikan nang kada baik, padahal itu gerakan pertama, khatar pertama itu ujian di sini. Khatir yang datang dari malaikat mulham pasti mengajak kepada kebaikan. Dan karena malaikat mulham selalu memberikan nasihat dan menunjukkan laku baik, ia hanya ditugaskan untuk itu, membisikakan nang baik aja, bagus, gawi. Ujar Banjar di hati ni, betaguran, gawi. Ah, itu jangan, kena ikam bahaya. Bila ikam menggawi, kena bila ketahuan ikam bahaya. Tahu jua sidin di hati, dibisiki sidin. Cuman kita ni tadi nafsu. Kenapa jadi nafsu kada bisa diarahkan? Karena kada ada ilmu, kada belajar. Apa contoh? Umpama Kita mengurangi timbangan. Orang kada tahu kalo. Tahulah orang kita mengurangi timbangan? Mana ada tahu. Tapi nang tahu diri kita. Aku nang maandaki batu di sini bawah tuh. Nah, sehingga timbangannya kurang 1 on, 2 on. Orang tahulah? Kada tahu. Tapi sebenarnya ada bisikan di hati itu. Baapa ikam? Kada sayangkah dengan diri, memberi makani anak bini nang kada baik gitu tuh. Ada di hati itu bisikan, ada. Coba aja, siapa aja ada. Pasti ada. Dan kita tahu ini kada baik, tahu kita. Makanya ada semacam kata-kata al-hikmah, seorang pembohong, nah ini bagus kalimatnya, seorang pembohong dia tidak bisa membohongi dirinya sendiri. Amun bohongi bini bisa, mendustai laki bisa, mendustai siapa aja bisa, tapi mendustai dirinya sendiri kada kawa. Tatap bataguran, itu kada baik tapi tetap digawinya, atau itu baik tapi inya kada mau menggawi, tatap karena di situ ada. Nah, kaya tadi contoh mengurangi timbangan, orang kada tahu hati sidin bila menimbang bataguran ai. Niku ambil saon simpun urang nih, atau 2 on, tahu aja sidin dan tahu itu haram kada baik. Cuman karena nafsu handak banyak untung. Wah. Dan tahu jua banyak mendengar kada beberkah, kada, cuman sidin terpaksa, alasan terpaksa macam-macam. Akhirnya kapan menyesalnya? Kaina inda sakaratil maut, hanyar kena dilihatakan Allah. Pas kada katahuan urang. Kada tahu, mungkin urang tahu ai, malas jua pandir, jar urang bila nukar pada Julak Adul deh kam kurang 2 on itu. Ah, biar aja mati jua kena sidin jar. Ayo. Nah, itu seorang nang hati ini nah. Padahal ada dibisiki, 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 cuma sidin, nah itu sudah. Sedangkan khatir yang datang dari syaitan tentu mengajak kepada kejelekan guna menyesatkan manusia atau agar manusia terpeleset. Nah, ini yang kita takutan banar. Ya. Jadi mun kita memperhatikan masalah hati ini bilang takutan, Pak ai. Gawian-gawian tuh nang kaya ini, pokoknya paksa aja, selama baik, paksa aja. Lama kita ka musigit disambati urang, ah biar aja, paksa aja, paksa aja, paksa aja. Kena baik ai. Ya. Jadi mesti kita paksa, kita paksa, lama-lama menjadi baik. Karena ketika paksa di sini maknanya terutama kebaikan lah. Nang kaya kita sembahyang tahajud kah, nang kaya kita handak bersadakah kah, paksa aja, paksa aja, paksa aja. Kena Allah memberikan di situ ada sifat sidin Rahman Rahim, akhirnya jadi kebiasaan. Walaupun pertama tadi asa barat, paksa sidin, asa barat sadakah, paksa sidin, paksa, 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 terus akhirnya menjadi biasa. Caka bahasa kita kaya ini nah, supaya biar paham. Kita wan anak lah. Paksa aja sembahyang ka apa, ikam bila kada sembahyang, awas ikam kada kubari duit ikam. Awas ikam. Paksa aja, katahukannya biasa ya sudah. Eh, ada abah, ada abah, ada bapak, ada bapak, ada abah, eh sembahyang, sembahyang. Eh, ada mama, sembahyang. Akhirnya lama-lama biasa, biasa. Nah, kaya itu jua kita. Nang apa haja dulu, paksa dulu, paksa dulu, paksa dulu. Nah, dalam bahasa agama kena paksa-paksa ini ya lama-lama bisa menjadi istiqamah. Karena min alamatil ikhlas al istiqamah. Salah satu di antara tanda ikhlasnya seseorang dalam beribadah, istiqomah ya, istiqomah, rutin. Kita kada kawa wahini nang ah kena ai lu menunggu hati pina, mana bisa, paksa aja. Ulun rancak dah ini mau dibiarkan harus seorang. Nah, nanti di situ kena berjuang hati. Nang apakah, nang apakah? Wah, ini nyata ampun urang nih. Amun kada kuambil sayang, tapi ampun urang. Apakah, apakah lah, gawian kah, apakah, apakah. Paksa aja, jangan dikerjakan. Bejauh kita, tapi masih jua hati handak bejauh. Akhirnya kita kada apa-apa. Apalagi kita punya keyakinan, ini kuambil jar sidin, aku kada sugih. Malah timbul dosanya banyak. Kada kuambil pun aku kada sugih jua, kada sugih jua, kada malarat jua. Tapi aku yakin ada haja kena gantinya. Ini kisahnya apakah gawian apakah nang seharusnya ampun kita pas diambil orang, lalu kita handak banar dengan cara berbagai macam supaya kita ambil. Nah, apakah proyek kah, apakah, nah, contoh. Tapi kita yakin ada haja kena Allah menggantinya. Cuma hati ini masih berat aja, masih. Bismillah sudah ada aja. Nah, bisa bujur, kada lawas ada tawaran ini, ini, ini. Nah, malah tambah bagus, barokahnya banyak, apa macam malah. Malah nang tadi menggawi ini ada kasus. Nah, nang ini walaupun sedikit kada ada kasus. Nah, itu sudah keberkahannya. Memang berat pang kalau sudah urusan hati itu paling berat, ya. Makanya kita latih hati kita ini dengan Allah, Allah, Allah. Kita latih jua jangan tapi banyak ke mana-mana, di rumah aja. Ya, mun begawi, begawi, tuntung di rumah aja. Itu cara melatih hati. Karena bila kita handak ke mana-mana, bila kita keluar banyak nang dilihat, banyak nang dilihat, pasti handak bapandir, handak bapandir pasti kena ada di hati handak. Coba ibu-ibu, amun pian jarang ke mana-mana, jarang tuh belanja, Bu ai. Tapi kalau ke mall, wah ya sudah. Tapi wahini biar di rumah gin belanja terus online ya. Masya Allah. Artinya nang mana nang aula-aula, nang mana penting ditukar, tukar. Nang mana pina kada, kada usah. Yang penting jaga kesehatan, itu aja. Nah, memang kadang-kadang mengajak kepada kebaikan tadi, ya. Namun maksudnya hanyalah hendak menipu. Si setan tadi, kan tadi ada bisikan dua jar sidin. Ada dari malaikat mulham, ada daripada setan. Kalau nang malaikat pasti nang baik. Nah, si setan ini kadang-kadang bisa mengajak baik jua, tapi kada bujur-bujur, hanya menipu aja. Tu gawian setan tu. Jadi bila orang tu gawiannya menipu tu setan dah ikam. Cakap nang apa haja menipu aja, mendusta aja. Ah, itu setan tu. Wani lah pian menunjuk, "Cil, Cil. Pian setan." Insya Allah tampiling orang kam. Nah, sementara itu khatir yang datang dari hawa nafsu selalu mengajak kepada kejelekan yang sama sekali tidak ada kebaikannya, demi mencegah kebaikan dan agar orang menyimpang. Jadi kalau sudah ada khatar yang di dalamnya nafsu, memang kita kada kawa menghilangkan nafsu itu. Ngarannya kita manusia diberi Allah nafsu, diberi Allah akal. Nah, akal ini kalau binatangnya ada nafsu aja, kada baakal. Kalau kita akal ini nang luar biasa, bisa memilih-milih. Oh, ini baik, oh, ini kada. Oh, ini halal, oh, ini haram, ini subhat. Nah, nafsu handak ai. Ya, handak ai tarus. Nang kaya kita bulan puasa, handak ai makan, tapi kita puasa. Ujar akal, belum waktunya lagi. Nah, mata ni mitih tarus, ujar akal, mata ikam hati-hati. Akal tu dalamnya ilmu. Nah, itu kada boleh. Ah, itu kada boleh ampun urang tuh. Nah, jadi ini akal inilah nanti yang bisa merubah itu semua. Nang bisikan-bisikan nang kada baik tadi, akal. Dengan akal, oh, itu kada bagus, jangan digawi. Nah, lalu di dalamnya ada iman lagi. Jadi banyak rangkumannya itu, Pak, banyak rangkumannya. Nah, itu nang kita lah selalu berdoa kepada Allah. Inna nas'aluka taubah wal maghfirah wat taufiq wal hidayah wal istiqamah. Di ujungnya wa husnal khatimah. Minta kepada Allah petunjuk, minta kepada Allah istiqamah, minta kepada Allah ampunan. Amun Allah maampuni kita, nyaman tu hati kita. Diberi sidin petunjuk. Kalau sudah diberi sidin petunjuk, pasti sidin beri pulang kekuatan. Kekuatan untuk melakukan kebaikan. Nah, lalu namanya istiqamah. Kalau sudah istiqamah, pasti di hujung-hujungnya baik. Nang kaya model kaya kita nih, baobat kalo. Jar dokter, yang merah ini, Pak, obatnya pagi, yang kuning ni siang, yang putih malam. Dokter bagus memberi sudah. Nah. Sidin rutin makan, bagus. Bila pagi merah, bila siang kuning, bila malam putih. Rutin sidin, bagus sidin, ujungnya baik tuh. Apa? Sehat. Nah, ujungnya tuh sehat, ngarannya husnul khotimah kalau kita hidup. Tapi si urangnya ini macal. Tahu macal? Mucil. Sudah dipadahi bila merah pagi, bila kuning siang, bila malam putih. Sidin sembarang, asal dimakan haja sidin, yang penting ku makan. Kadang beisukan nang putih, kadang makan, kadang kada. Kisah obat tadi, kadang makan, kadang kada. Kalinya apa? Sudah seminggu, kada bagus dokternya itu, jar. Dokternya nang disalahakan, saurang nang kada istiqomah. Sudah dipadahi pulang dokter, jangan makan ini, Cil ai, jangan makan ini, Cil ai, jangan makan ini. Ya, bagusnya sudah. Secara ilmu kan kaya itu, memang yang menyembuhkan Allah, cuman ada ilmunya. Nah, kaya itu jua kita hidup ini. Bila kita tuh rutin beamalan, rutin, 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 namanya istiqomah kalau bahasa agama. Insya Allah ujung-ujungnya husnul khotimah. Ya, pasti sudah. Nang maulah kada husnul khotimahnya kada rutin. Kada rutin. Nah, sungguh aku menemukan keterangan dari sebahagian ulama dulu bahwa hawa nafsu itu kadang-kadang juga mengajak kepada kebaikan. Nah, kadang-kadang nafsu tuh bisa juga baik, ya. Tetapi maksudnya adalah supaya orang berbuat jelek. Ya. Si nafsu nih, kadang-kadang di dalam hati tuh bisa jua inya mengajak kepada kebaikan. Apa contoh? Wah, besedekah sidin banyak banar, bagus kalo. Cuman tadi ketika sidin besedekah mengharap, apa harapannya? Dukungan. Dukungan. Aku jadi wani bapandir, ampih sudah kita anu pemilihan. Nah, itu nafsu semua ndak. Nafsunya pertama bagus kalo besedekah. Nafsu nang kedua ini menghilangkan nilai pahala sedekahnya. Nah, sekalinya nipu aja inya. Masya Allah, sayangnya duit banyak. Tapi pahalanya ndak ada. Kenapa? Ada ujung di balik batu. Nah, itu. Jadi supaya orang berbuat jelek, jelek penglihatan pandangan Allah jelek. Besadakah tapi ada tuh tujuan. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza. Janganlah kau batalkan pahala sadakahmu dengan rancak menyambat-nyambat atau hal-hal nang lain. Hal-hal nang lain ya tadi, dukungan lah, apalah, apalah. Apa aja kebaikan-kebaikan yang kita lakukan, sudah bismillah. Orang membalas kah kada, bismillah. Oh, ini semalam caka kada aku nolongi, tapi kada apa-apa, inya kada ingat, kada apa sudah. Yang penting jadi pahala. Bismillah dah. Jangan, woi, ini orang ingat-ingat ikam. Jangan sampai kacang lupa dengan. Ya sudah, itu pahala kita baranai ha. Simpan aja bagus-bagus. Inya mau disimpan bagus pai. Kaya orang beulah tapai itu kalo, Bu, bagus sidin simpan, tutup, manis. Tapi amun sedikit buka, satu tumat buka, basi tapainya. Nah, kaya itu jua amal ibadah kita. Ayu ja orang, padahal nih si anu nih, alhamdulillah aku kawa mengganiinya, kawa jadi ini, kawa jadi ini. Tuhuk banar ku perjuangkan. Tapi wahini inya nyaman sudah, kada ingat lagi. Kada apa-apa. Itu pahala aku sudah. Nah, itu. Jadi kada usah takutan, kada usah takutan, walaupun kada ditulis, walaupun kada dicatat, wakaf kah apa kah, ayu ja kada apa-apa. Walaupun ada nang macam-macam, ayu kada apa-apa. Allah kena nang menulisnya bagus-bagus. Ya. Jadi kada usah takutan kita, la ta'khuzuhu sinatun wala. Itu aja kita punya keyakinan Allah kada suah ngantuk, kada suah guring, sidin tahu siapa nang berbuat baik, siapa nang kada. Kita yakin itu. Ya, yakin. Nah, Sama saja dengan syaitan, inilah macam-macam ajakan khatir. Khatar jelek dan khatar kebaikan. Kemudian engkau harus mengerti pula bahwa engkau tentu perlu mengetahui tiga pasal yang di dalamnya engkau bakal menemukan apa yang engkau tuju. Tiga pasal itu ialah, satu, perbedaan antara khatir baik dan khatir jelek secara keseluruhan. Nah, kena kita menemukan di hati nih, ya, nang asa bimbang, asa galau, ragu-ragu, apa macam, apa macam. Nah, di situ fungsinya kena ilmu. Bingung aku nah, anu ini, ini, ini. Ilmu. Ilmunya ada, minta kepada Allah pulang. Ketika terjadi, itulah sudah pilihan Allah. Nah, yang kedua, perbedaan antara khatir jelek yang timbul di permulaan ibtidai, ya, artinya di permulaan bisikan tadi atau ajakan di hati tadi yang datang dari syaitan atau syaitani dan yang datang dari hawa nafsu hawani, serta bagaimana cara membedakan tiga khatir tersebut, karena masing-masing bisa menolak yang lain. Nah, ini membedakan, kena paling sulit betul nanti di hati itu. Tapi kalau sidin tadi ilmu, wah, ingatin semua ilmu. Oh, ini kada baik. Oh, ini baik. Oh, ini ragu-ragu. Tahu sidin sudah. Yang ketiga, perbedaan antara khatir baik, khatir ibtidai atau ilhami, atau dari syaitani atau hawai, agar dapat. Jadi, kuulangi yang ketiga, perbedaan antara, maksudnya ini kita dibahas satu-satu. Perbedaan antara khatir baik, gerakan di hati tadi, Pak. Khatir ibtidai, permulaan dah. Atau ilhami, atau syaitani, atau hawai. Nah, membedakan empat macam ini. Agar dapat mengikuti khatir yang datang dari Allah, disebut namanya khatir rahmani. Itu dari Allah. Ini biasanya bisikan pertama. Ya, tadi nang kaya kita, aku handak ke masigit. Waktu ada, awak sehat, cul ha lagi berangkat. Nah, bahasaku tuh cul ha lagi berangkat. Kalau kita kaina apa macam, nah, macam-macam tuh. Coba aja, pasti kita pernah merasa kaya itu. Apakah, apakah, apakah? Pasti kita suah kaya itu. Ini maaf, kira-kira paham aja kalo lah? Atau bisa aja ngikuti ibu-ibu? Mic-nya jelas lah di belakang nih. Ui. Galo, galo. Sudah dibaiki kalo mic-nya. Iya. Sayang kita kena uyuhnya guru bebubihan muntung. Aku jaka tapi mendengar suara guru tu pina ngaum-ngaum aja kadangarannya jar. Di luar nyaman jar, han, ada aja jua masuk. Kaya apa lagi sudah. Tapi pian buka di YouTube. Nah, kalau di YouTube jelas. Ya. Nenek-nenek tahu ya kalau YouTube? Ada kalo passwordnya lah. Nah, apa Masjid As-Sabirin kah? Nah, buka. Nah, oh, nyaman. Nah, amun di situ nyaman kita menangkapnya. Cuman kena kanyanyamanan gurunya ceramah pian guring. Wah, ini canggihnya, nyamannya. Artinya nang bisa kada ingat kawa diulang pulang, ada buka di YouTube ceramah apa. Cuman tetap ai bagus kita ke majelis, Bu ai. Jangan kina nyaman aku aja di rumah aja guru mendangar pian ceramah, nyaman di rumah aja sambil minum kopi, sambil untuk, untuknya aja nang masuk, ilmunya kada. Ya nyata ai nyaman kita bejalan, dapat langkah, niat, duduk, uyuh, pinggang apa macam, itu semua pahala. Niat iktikaf di musigit, pulang betemuan, tatap kaya apa aja, tatap bagus nang bermuajah bahadapan. Nah, kalau umpama garing, ya, pangamihan, ya, umpama kada kawa nang ada namanya beser. Biasanya umur-umur 60-an tuh banyak beser. Beser tuh klepnya tuh rusak, kada kawa manahan. Aku sih handak ai ke musigit, tapi ya tadi pang sudah, tuh klepnya rusak, mungkin rancak dipakai bahari. Ya, alhamdulillah canggih kawa melihat di YouTube. Ya, tapi amun kita kawa aja ke masjid, kawa aja ke majlis, bagus ke majlis. Apalagi kawa bisi kitab buka, itu saksi semuaan, saksi di hadapan Allah. Kita duduk nih gin. Bahkan baju apa macam nang nempel di awak nih jadi saksi. Oh, saksi ke musigit, saksi ke, kaitu jua nang kada baik. Wah, baju nang menempel sampai ke selawar dalam waktu ke lohwe itu, saksi jua itu. Biar ditapa-tapa sadar saksi. Masya Allah, mudahan sehat barataan ya. Jadi kalau kita mengikuti di medsos ini banyak banar ulama-ulama garingan. Banyak jua nang meninggal hari-hari, ya Allah, mudahan kita, makanya doa. Ulun sudah aslinya sudah ulun berikan itu salawat daf'ul bala, segala doa corona itu baca aja, amalakan, amalakan. Sudah ku bari lah rasanya, sudah. Sudah dibagikan jemaah ndak? Nggak tahu. Sudah. Nah, baca terus itu, baca terus. Ada salawat daf'ul bala dari Habib Hasan, pendiri Dalwa. Ada doa dari Syekh Abdul Wahab Sya'rani khusus virus corona, wabah penyakit yang diijazahkan oleh Al-Alimul Faqih, Al-Faqih Al-Habib Zain bin Smith, sudah jua ulun bagi. Baca aja, baca aja. Ya. Ini musim kayak gini, musim fitnah, musim bala, musim apa macam ini, banyaki berdoa aja lagi, banyaki berdoa. Baca terus, diulangi terus ya. Karena banyak nanti orang kadang-kadang apa kada ingat gitu nah, teledor dia. Ya. Karena tadi mengandalkan protokol kesehatan. Ini aja jamaah ulun ini berapa ikung nang kena nih nah, nang dalam minggu-minggu ini nah. Mun kada sekitar delapan apa berapa. Artinya jamaah nang tersebar di mana-mana. Nah, didoakan terus tuh. Kita saling mendoakan, mudahan sehat, selamat, dan mudahan cepat berakhir ini. Ini kita sampai ke Ramadan setahunan kita sudah nang kunyuk-kunyuk kayak ini. Ini Januari ini jua kita masukan kah, adakah kakanakannya nih? Mun dari wali-wali murid ini banyak nang menyuruh kaina aja, kena agak naik lagi dia. Cuman dipikir-pikir pulang, pabila baampihnya pulang. Jadi serba susah juga, ya sudah. Ini ngarannya kita pasrah, bismillahi tawakkaltu alallah, pasrah sudah. Ya. Pasal pertama, perbedaan antara khatar kebaikan dan khatar jelek. Para ulama rahimahumullahu ta'ala, kita telah berkata, ujar sidin, apabila engkau ingin mengetahui perbedaan antara khatir baik dengan khatir jelek, hendaknya engkau mengukurnya dengan salah satu dari empat ukuran. Niscaya akan kelihatanlah keadaan khatir itu bagi engkau. Empat ukuran itu ialah, satu, cara menimbang atau mengukur khatar. Merasaakan di dalam bisikan tadi. Menimbang-nimbang, ya. Pertama kali gerak hati engkau itu hendaknya disodorkan kepada hukum agama. Ni niatku ni bagus kada nih? Berarti ilmu kalau agama, umpama kita hendak apa? Umpama ada kerjasama, handak kita sudah. Nah, kita lihat di agama, bagus kada lah gawian ini nih. Kayaknya ada nang kada anu nih, ada nang syubhatnya. Nah, bila sudah di hati tu bataguran kaitu jar sidin, nah, kalau jenisnya cocok dengan laku agama, maka khatar tu baik. Oh, bingung sidin. Nah, kita ada guru, guru, ulun ni guru ai rencana ada kerja sama anu guru ai, ini, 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 modalnya ini, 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 ini. Oh, anu sini itu ada ribanya anu ai. Itu kalau dipikir riba itu. Nah, sudah jelas sudah. Paham maksud ulun tadi? Hati kita handak umpat tu kalau hati handak. Tapi tadi takuni hulu agama. Takuni agama, maksudnya kita bertanya nang kita gawe ini kena kaya apa? Nah, karena seorang kada paham, takuni guru, guru, ulun ini, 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 ini. Oh, jangan, itu ada ribanya itu. Nah, berarti kalau sudah itu, sudah khatar itu kaya gitu, jika jar sidin kada cocok, cocok dengan jenis laku agama, tinggalkan. Kalau cocok, gawi. Nah, itu kita cara membedakan khatar pertama dulu. Bilanya cocok, gawi, bilanya kada cocok, kada. Sebab rukhsah keringanan atau subhat tidak jelas hukumnya, maka ambil kesimpulan kada baik. Habis sudah. Bila kada baik, jangan digawi. Bila baik, gawi. Dah. Kenapa? Walaupun pandangan orang baik, kenapa ikam meninggalakan, banyak untungnya. Wah, tapi kita sudah betakun tadi. Sudah betakun dengan ulama, betakun, minta nasihat, dipatwakan sidin haram atau kada boleh, walaupun hati kita handak, walaupun orang lain madahakan, artinya nang di sekitar, kenapa ikam tinggalakan itu, bagus, itu banyak untungnya loh, ini, ini, ini. Aku sudah betakun, bismillah kada umpat aku. Nah, berarti menang sidin. Kuat hati sidin. Nah, sama kita di mana kah, kiaskan aja di kantor kah, apa kah, apa kah. Bila seorang nih beteguran, takuni hulu agama, hati ni handak, Pak, takuni agama. Maksud takuni agama, kita belajar atau betakun kepada orang nang tahu. Kaya apa ini, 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 ini. Jangan, jar sidin. Kalau jangan, jangan dipaksa. Bila paksa, coba aja, ada kena mudaratnya. Nah, oke, kena kita lanjutkan pulang. Kira-kira paham aja lah, mudah-mudahan. Nah, jadi apa aja kita jangan nang langsung ambil kesimpulan seorang. Itu namanya cara menimbang-nimbang di hati. Amun seorang asa kabingungan, nah lalu kita minta bimbingan. Ya, ini, saya pengen konsultasi Pak Ustadz atau Bib, ulun ada sedikit masalah ini, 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 ini. Anu jar sidin lah ini, ini, ini. Nah, sudah. Bila sudah guru atau orang nang beilmu memberikan bimbingan, umpati. Karena sidin madahakan sesuai dengan ilmu agama. Makanya tadi yang pertama ujar Imam Ghazali, takuni hulu agama. Bilanya cocok, ya sudah. Bilanya kada, jangan, ya. Wallahu alam bisawab. Mudah-mudahan kita berataan panjang umur, sehat badan, murah rezeki, anak cucu kita baiman, soleh solehah, dan mudah-mudahan kita sakaluargaan dipeliharakan Allah, dijagakan Allah dari berbagai macam mara bahaya, wabah, penyakit, dan lain sebagainya. Dan mudah-mudahan samuaan kita ketika nanti menghadap Allah husnul khatimah. Ala hadhihi niyah wa ala niyatin salihah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'fu anna ya karim. Wa'fu anna ya rahman, wa'fu anna ya rahim. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadinil mukhtar wa alihil athar wa ashabihil akhyar. Adada ni'amillah wa ifdal. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Wa 'allimna ma yanfa'una. Rabbi faqihna fid din, 'allimna rusyda. Rabbi zidna 'ilman nafi'an warzuqna fahma. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.